Cześć, z tej strony Kamila Burzymowska, jesteśmy na kanale Kwadron. Dzisiaj moim gościem jest Magda, Pink Magilla. Cześć. Więc chyba od razu zacznę od pytania, dlaczego taki nick? Pink Magilla, dlaczego taki nick? Ten nick nie jest jakby od samego początku ze mną, gdyż ja już przygodę swoją z tatuażem wykonuję od 15 lat. Mniej więcej około tak 5 lat temu miałam taki jeden wielki kryzys twórczy i tak naprawdę zrobiłam sobie miesiąc wolnego, wyjechałam do Kanady, gdzie mieszkała moja mama wtedy, no i się tak zastanawiałam, co tu w ogóle zrobić z tym swoim stylem, którego gdzieś tam cały czas szukałam przez poprzednie 10 lat, ale moja przyjaciółka Daria powiedziała mi, żebym po prostu zaczęła rysować to, co mi się jakby najbardziej podoba, czym się interesuje i tak naprawdę wtedy to pójdzie i ja mówię, kurczę, no w sumie nawet Coś w tym jest. niezły pomysł. No i mówię, no te dinozaury, te gady zawsze gdzieś tam mi towarzyszyły od najmłodszych lat. Więc zrobiłam pierwszy wzór, drugi, trzeci. Powiem Wam, że naprawdę bardzo szybko gdzieś to znalazło zainteresowanie. No i tak się przerodziło w ten nurt dinozaurowo taki gadowy, a Pink Magilla dlatego, że pomimo tego, że może nie widać, bardzo lubię różowy kolor. A Godzilla to jest moja taka miłość z dzieciństwa, bo mój tata wypożyczał jeszcze na kasetach VHS wszystkie filmy z tej serii i po prostu mi to puszczał. Więc ja zawsze tam gdzieś z tą Godzillą za pan brat, no i tak po prostu Pink Magilla się urodziło i tak już zostało. Piękna historia, ale też mówisz o tym różu, że go nie widać, ale rzeczywiście jesteśmy dzisiaj u Ciebie w studio i też nie za dużo tego różu widzę, więc tak. Gdzie ten róż się ukrywa? W Ten sercu? róż się ukrywa troszkę w sercu i chyba na dinozaurach, bo gdzieś zawsze się staram przemycić jakiś taki różowy element, czy to na pysku, czy to gdzieś tam na łapach, czy to gdzieś tam w tle. Może nie w każdej pracy to widać, ale jednak sporo tego różu chyba mi się wydaje jest. I Oglądałam Twoje prace, sporo tak, jest. tak. Te projekty, które rysuję też najczęściej są różowym ołówkiem takim rysowane, także chyba to jest To też zauważyłam, element to taki przewodni powiedzmy. No to super. Słuchaj, zazwyczaj zaczynam od tego właśnie, w jakim stylu tatuujesz, jak długo tatuujesz, ale nim dojdziemy do tego, co dokładnie tatuujesz i jak to dokładnie wygląda, chciałabym się Ciebie spytać o Twój pierwszy tatuaż, który wykonałaś, żeby zrozumieć, jak bardzo dalekie było to, co zrobiłaś na początku, od tego, co robisz dzisiaj. Matko, pierwszy tatuaż. No dobrze, bo to może rozdzielę na dwie sfery takie, bo jeszcze zanim pracowałam w studiu tatuażu, pracowałam też, robiłam tatuaże w domu. I to były tatuaże takie, wiecie, no niezbyt, no powiedzmy ambitne to było bardzo. Rysowałam sama wzory, to trzeba też podkreślić, także wszystkie były gdzieś tam moje autorskie, jakieś takie małe, nie za duże tribale, albo jakieś takie napisiki, albo jakieś takie głupotki. I pierwszy taki wzór to była jaszczurka w tribalu, którą... Jaszczurka w tribalu. To Tak. nie tak daleko od tego, co dzisiaj robisz. Nie tak daleko właśnie, jaszczurka w tribalu to była i to robiłam mojej ówczesnej koleżance z liceum. Robiłyśmy to u mnie w domu na kanapie przysłowiowej. Tak, więc to była jaszczurka w tribalu, była ona takich rozmiarów, była tatuowana maszynką, tak zwaną kolką, którą wykonał mi mój znajomy. No, więc byłam bardzo zadowolona z tego tatuażu, bo na tamte czasy, jak wtedy uważałam, wyszedł bardzo profesjonalnie, ale niestety zagoił się w ten sposób, że wszystko wyszło i... No właśnie chciałam spytać o jego przyszłość. I niestety nic nie zostało z tej jaszczurki, no całkowicie gdzieś tam się tu Szkoda. Także tak. I to jest jakby pierwszy tatuaż, który wykonałam gdzieś w ogóle gdziekolwiek w domu, no nie licząc na sobie, bo to już w ogóle pomijam tą historię straszną. Dobrze, że moi koledzy po fachu gdzieś tam mi poprawiali te tatuaże, bo to straszna była tragedia. Więc zaczynałam w sumie na sobie. Pierwszy taki był na koleżance, ta jaszczurka w tribalu, a pierwszy w studiu był wykonany na moim bracie rodzonym. I to taka czaszka ze skrzydłami z napisem, także... Okej, to już jest dalekie od tego, Tak. co robisz. To Więc teraz możesz totalnie powiedzieć, co totalnie robisz co dzisiaj, innego. bo to jest fascynujące. Dzisiaj jakby moim przewodnim motywem są dinozaury, głównie dinozaury. Są to również wszelkiego rodzaju gady, no i ogólnie bardzo lubię tatuować zwierzęta, także dinozaury tutaj przodują. Dlatego dinozaury, że zawsze gdzieś tam tymi dinozaurami się interesowałam, zawsze gady były blisko mnie, czy to gdzieś tam w sferze takiej rysunkowej, jak i takiej realnej.
więc te dinozaury ze mną są. Faktycznie się tymi dinozaurami interesuję, sporo też wiem na ich temat, więc to też nie jest tak, że jak ktoś do mnie przychodzi i chce jakiegoś dinozaura, to ja gdzieś tam tylko kopiuj w klej, tylko faktycznie gdzieś tam się do tego przygotowuję, szukam sobie referencji, korzystam gdzieś na przykład z figur, które są bardzo profesjonalnym jakby też wykonaniu i z tego się posiłkuję, jeśli chodzi o rysowanie wzorów. No i dlatego te dinozaury, no po prostu to jest moja jedna wielka miłość, no i nie może być inaczej. I okazuje się, że ludzie tak samo gdzieś tam podzielają to, że Właśnie gdzieś chciałam tam... zapytać, czy to jest rzeczywiście tak, bo masz bardzo dużo klientów, czy oni przychodzą dlatego, że też kochają dinozaury, czy po prostu bardzo podoba mi się Twoja stylistyka i temat, który wykonujesz? Najczęściej to też są fani dinozaurów, ale też niektórzy przychodzą dlatego, że ich dzieci lubią dinozaury. Ach, I dlatego, że wklejam w te dinozaury często też jakieś motywy, czy to tam jakieś jedzeniowe, czy atrybuty, czy jakieś tam profesje, to też często sobie po prostu osoby, które gdzieś z tymi dinozaurami może kiedyś były związane, jak były tam dzieckiem, mogą sobie przemycić trochę gdzieś tam swoich wspomnień, tak mi się wydaje, chociaż może troszkę z dzieciństwa, ale młodzi rodzice, którzy mają takie dzieciaki w wieku powiedzmy tam 7 lat, 10, które się tak najbardziej chyba wtedy tym interesują, no to przychodzą i sobie robią, robię sobie tutaj dinozaura, nie wiem, z piłką nożną albo z jakimś latawcem czy z czymkolwiek innym, no bo ich dzieciaki są zakochane w dinozaurach i to taki troszeczkę hołd w stronę tych dzieci. no tak, trochę nawet podczas naszej rozmowy na Messengerze też zażartowałaś, że mogłabym mieć dinozaura z małym aparatem. No właśnie. Byłem Ci cały czas mi to chodzi po głowie, Zapraszam, bo rzeczywiście nigdy nie myślałam o sobie jako o fance dinozaurów, ale za to, w jaki sposób je tatuujesz i to, że w ogóle masz taki temat główny, jest bardzo inspirujące i rzeczywiście fajnie, bo tak jak wspomniałam podczas też rozmowy prywatnej z Tobą, mało jest tak naprawdę tatuatorów, biorąc pod uwagę wszystkich tatuatorów świata, którzy mają swój temat i tego tematu się trzymają tak od A do Z. Często jest tak z tatuatorami, którzy wykonują jakieś tatuaże zwierząt. Znaczy spotkałaś się z jakimś takim tatuatorem, który też miał jakiś taki dany temat, tak jak Ty i to Cię też zainspirowało do tego, żeby zacząć tylko w tym temacie? Tak, jeżeli chodzi o powiedzmy takich dinozaurowych tatuatorów, no to jest ich troszkę, znaczy Tak? może nie jest ich dużo, ale jest ich paru, z którymi gdzieś tam nawet mam kontakt. Ale tak oddanym tematowi jak Ty? No, oni nie są aż tak 100% oddani, żeby na przykład na swoim profilu instagramowym Stawiać tylko stawiać dinozaury. tylko dinozaury, ale jest ich bardzo dużo i są to gdzieś tam tatuatorzy z Europy głównie, jak i tam też ze Stanów czy z Australii. Natomiast to nie są tylko i wyłącznie takie właśnie dinozaurowe wzory i jeśli oni robią dinozaury, to też na przykład w jakimś określonym stylu, czy to neotradycyjnym, bardziej w stronę komiksu, czy takiego bardziej tradycyjnego tatuażu, ale nie zauważyłam, żeby to były takie na przykład dinozaury z aparatem, czy to z jakąś piłką, czy to z pizzą. Jednak to są takie dinozaury powiedzmy typowe, a nie takie bardzo spersonalizowane. Ja jednak chciałam, żeby moje były spersonalizowane, żeby to też wyrażało. Tak, od razu wiadomo, moich który to jest Twój klientów, tak. dinozaur. No i chyba ta kreska też jest dość taka specyficzna, że jak ktoś zobaczy nawet inną moją pracę, która gdzieś jest narysowana w tym stylu, no to wiadomo, że to moje, przynajmniej mam taką nadzieję. No tak, więc powiedz nam zatem, w jakim stylu tatuujesz. Ja to określam, że to jest taki neotradycyjny, ale mocno autorski. Okej, No bo on ma ale ja takie też bym elementy- przydzieliła go do neotradycyjnego. Tak, więc... ma takie elementy neotradycyjne, jest ten kontur, jest to takie wypełnienie kolorem, natomiast no to nie jest taki stricte, to nie są takie stricte neotradycyjne, powiedzmy, typowe. No ale rzeczywiście trudno byłoby go nazwać inaczej, jakby Tak. przydzielać do jakiegoś innego Tak, stylu. jednak do tego neotradycyjnego bym to przydzieliła, ale taki mocno autorski, że tak powiem. Kreska taka No mocno tak. autorska. To prawda. Słuchaj, jeżeli mówimy tak naprawdę o stylach tatuażu, to powiedz mi, kiedy zaczynałaś tatuować, myślałaś, że będziesz tatuować w jakimś stylu? Jeśli tak, to jak bardzo to się różni od tego, co jest dzisiaj? Nie, w ogóle nie myślałam, bo jak ja zaczynałam tatuować, To nie było styli? to nie było styli tak naprawdę. Mocno byliśmy uzależnieni od tego, co klient przyniósł nam, na przykład i co sobie chce wytatuować. To nie było, wtedy też nie było takiej mody, powiedzmy, może nie mody, wtedy też nie było takiego, nie było czegoś takiego, że tatuatorzy mają swój własny styl. My robiliśmy
takie wzory, jakie przynosili nam klienci. Jedni chcieli biomechanikę, drudzy chcieli portret, trzeci chcieli, nie wiem, zwykły napis. Także my byliśmy troszeczkę... I to wszystko robiłaś. Tak, ja się uczyłam tatuować, powiedzmy, no wszystkie rodzaje, jakie tylko przynosili klienci, więc nie miałam takiego określonego stylu. Moim stylem było to, co przyniósł do mnie dany mój klient. I właśnie to mi trochę też zaczęło przeszkadzać po już 10 latach tak naprawdę tatuowania, że jednak te style się gdzieś kreowały, tatuatorzy zaczynali iść jakąś daną ścieżką, Tak. a ja gdzieś dalej siedziałam nad tą kartką i się zastanawiałam, no kurde, co tu teraz narysować? Może to, a może to, a może to. I tak nie czułam tego do końca tak naprawdę, no i wtedy właśnie urodziły się te dinozaury, bo stwierdziłam też jakby za namową troszeczkę pokierowaniem mnie, bo byłam już naprawdę totalnie jakaś taka zagubiona w tym wszystkim. No poszłam w te dinozaury, także plusem tego jest to, że ja też potrafię wytatuować różne inne rzeczy, nawet w jakimś innym stylu. Widziałam, że masz jeszcze jeden profil na Instagramie. Tak, bo mam 2 profile. Jeden jest taki właśnie mocno dinozaurowy, a drugi jest taki na te inne dziarki. No ale widać od razu, że te inne dziarki tak jakoś mało chętnie gdzieś tam stawiasz, nie? No, nie chcę też mieszać jakby swojego Instagrama Bardzo z dobrze. dinozaurami. Staram się to oddzielać, bo mam różnych też klientów, wieloletnich przede wszystkim też, którzy ze mną są, no i też tam po namowie albo tam jeśli zobaczą moje dinozaury, też sobie robią dodatkowo jakby, ale jakby mają też swoje takie upodobania i nie wiem, większość tatuaży mają zrobione troszeczkę w innym stylu, także ja też te style jakby im kontynuuję i nie mówię, dobra, nie, teraz już nie robię, nara. Tylko jednak pracuję w innym stylu, ale chyba... Ale trzeba mieć też swoje portfolio, bo tak, rzeczywiście wydaje mi się, niektórzy że to przyjdą też jest inne. fajne, bo ja też trochę lubię sobie czasem coś innego zrobić. Chyba jakbym robiła cały czas to samo, to boję się też, żeby to było tak, że nawet szybko za 10 lat bym stwierdziła, o Jezu, już nie chcę mi się w tym neotradycyjnym robić, Boże, kochany, już mam No dosyć właśnie, a tych jaki konturów. byłby ten drugi styl, który gdzieś mógłby Cię jeszcze na tyle zainteresować, jak ten tatuaż neotradycyjny? W ogóle w szarościach, jakiś realizm w szarościach kiedyś był w Twoim sercu? No tak, robiłam dużo takich realistycznych tatuaży w szarościach właśnie, ale To chyba ciekawe. jeśli bym miała wybierać jakiś inny styl, to chyba taki dot shading bym wybrała. O, Tak. Bo chyba najwięcej prac robię jakby w tym stylu, jeśli chodzi o inne prace. Tak, zdecydowanie. fajnie by też było gdzieś tam pododawać jakieś jeszcze ciekawe elementy z innych tatuaży do tych dinozaurów, to wtedy byś już w ogóle rozbudowywała swój autorski ja jak styl. zaczynałam w ogóle te projekty Skalę dinozaurowe tworzyć, to moje pierwsze takie starsze dinozaury, jeszcze jakby nie tą kreską, które są teraz, no to były takie dot shadingowe, Okej. że one były takie cieniowane właśnie kropeczkami i miały tylko różowe pyski na przykład. Ale to Rozmawiając ewoluowało. też i o historii, wspominałaś prywatnie, że używasz naszych kartridży Quadrona. Tak. Więc kiedy one się pojawiły w Twoim życiu? Jak długo one są w Twojej pracy tatuatorskiej? Kartridże pojawiły się w zasadzie wtedy, kiedy zmieniłam maszynkę, wiadomo, z zwykłej maszyny cewkowej na rotarkę. I wtedy jeszcze pracując w poprzednich moich studiach, my zaopatrując się w sklepie w Quadronie, w zasadzie tylko i wyłącznie, no to zaczęliśmy używać tych kartridży, no i one tak z nami zostały tak naprawdę. My nie eksperymentowaliśmy z innymi igłami, tylko pracowaliśmy tylko i wyłącznie na tych kartridżach. Na jakich najczęściej pracujesz? Ja z racji tego, że robię dość cienki kontur, relatywnie do tego, jaki tradycyjny tatuaż potrafi mieć kontur, używam dość małych igieł. Najczęściej są to igły do konturu w rozmiarze 9 lub 7. A jeżeli chodzi o wypełnienie, no to też nie używam zbyt dużych igieł, dlatego że mam dość dużo takich małych elementów, które muszę wypełnić. Dużo jakichś takich detali, które muszę też sobie tam precyzyjnie powypełniać, zrobić te przejścia koloru, także najczęściej są to magnumy w rozmiarze 9 albo 11, no już jak 13 wjeżdża, to już jest dużo. Już jest na grubo. Tak, to już jest duży kaliber dla mnie. Także 7, 9 z konturu i tak 11, 9 magnumy. No tak, no bo mamy też kartridże do PM-u i one są różowe. Nie wiem, czy Tak, kiedyś miałaś tak, styczność. widziałam je, znaczy nie tatuowałam na nich, ale szczerze to nawet chyba trochę za cienki kontur, bo jest chyba... Aż za cienki, Tak, no, tak, aż możliwe. tak cienko nie.
Chyba na jakieś fine line'y to tak, ale jednak u mnie Rozumiem. to troszkę jednak grubszy. Natomiast na pewno nie resy, ale RL. I nie softy, to magnumy tylko używam. Okej, czyli już dawno usłyszałaś tak naprawdę o marce Quadron Tak, i ta marka z Tobą wiele jest lat od dawna. I co teraz myślisz, jak słyszysz Quadron? Co byś powiedziała o tej marce? Jak sobie pomyślę Quadron, no słuchaj, no to po prostu marka, którą znam od wielu lat, z których korzystam też produktów też od wielu, wielu lat. Mam już jakieś tam swoje sprawdzone kosmetyki, czy nawet opatrunki od całkiem, bo już też od wielu lat tak naprawdę używam, czy Second Skina, czy wody oczarowej. To są takie moje dwa nieodłączne, powiedzmy, no, kosmetyki, które używam na zakończenie na przykład tatuażu. I jak właśnie wygląda to zakończenie tatuażu w Twoim przypadku? Jakich dokładnie produktów używasz? Jak skończę już tatuować, wtedy używam wody oczarowej i to w bardzo dużych ilościach. Ona też fajnie to zaczerwieni. Jaka to jest woda oczarowa? Z Unistara taka woda. Taka woda z Unistara. To Woda też z świetnie brzmi. Unistara oczarowa. Nie, po prostu nazywa się Witch Hazel O, no Unistar. to okej, no to już dużo wiemy. Tak, to jest to. I używam praktycznie tylko i wyłącznie tego. W dużych ilościach opryskuję tatuaż. Czekam 15-20 minut, żeby ściągnąć to zaczerwienienie. Jasne. No bo jednak po całym dniu wbijania tego koloru ta skóra jest troszeczkę taka zmęczona, więc... W zasadzie to jest rana, więc... Tak, więc fajnie to zaczerwienienie ściąga, troszeczkę ta opuchlizna też schodzi. I później, kiedy robię zdjęcia, również spryskuję dużą ilością tej wody oczarowej, ponieważ zazwyczaj staram się robić zdjęcia na mokro, wtedy ta głębia tych kontrastów jest dużo większa i nie bawię się wtedy w żadne filtry czy edytowanie zdjęć, tylko ta woda oczarowa Jasne. i dobre oświetlenie i naprawdę wydobywa się cały ten kolor fajnie z tego tatuażu. I na koniec zawsze daję second skin. Uważam, że to jest najlepsza metoda, bardzo higieniczna, nie trzeba się babrać tam z tą wyciekającą jakąś tam wydzieliną, z tym tatuażem się nie dotykamy rękami, bo to różnie bywa. Parę takich przypadków też było, że gdzieś tam klient zaniedbał, musiał tym tradycyjnym metodą po prostu tatuaż goić, a uważam, że second skin jest naprawdę O wiele lepszy. o do wiele, tego. wiele lepszy, naprawdę. Sama też używam i polecam moim klientom tak samo. Jasne, oczywiście, że tak. Ja również polecam. Na przełomie tych 15 lat na pewno zrozumiałaś bardzo dużo, jakie błędy popełniałaś wcześniej, jakby co dzisiaj, mając swoją wiedzę, zrobiłabyś na początku, tak jakbyś na przykład spotkała kogoś, kto by dopiero zaczynał swoją przygodę i na podstawie swojej historii mogłabyś mu jakoś doradzić, co zrobić. Co byś mu wtedy powiedziała? Ja uważam, że jeżeli ktokolwiek by teraz chciał zaczynać, przepraszam, swoją metodę, jeżeli ktokolwiek by chciał zaczynać swoją przygodę z tatuowaniem teraz, no tylko i wyłącznie samo zapał, samo taka realizacja, samo rozwój, trzeba być przede wszystkim sumiennym, wytrwałym w tym, co się robi, żeby dążyć do jakiegoś swojego rozwoju. To nie wychodzi wszystko tak na początku, od razu. Ja mogę powiedzieć ze swojej strony, że teraz jest dużo łatwiej moim zdaniem zaczynać tatuowanie, bo są wszelkiego rodzaju dostępne informacje w internecie, chociażby grupy na Facebooku, gdzie się ludzie wspierają, opowiadają o jakichś swoich takich doświadczeniach. Przede wszystkim też jakość tuszy zupełnie się zmieniła. Jeśli chodzi o same maszyny, to również jest w ogóle po prostu niebo a ziemia, co było kiedyś. Także dużo łatwiej jest teraz pod względem technicznym i takim merytorycznym zaczynać, ale jeśli ktoś nie ma jakby tego zapału takiego w sobie i chęci rozwijania się, no to nawet z tego nie skorzysta i to też będzie dla niego bardzo ciężka droga. Także no nie wiem, ja uważam ze swojej strony, że po prostu jak ktoś chce, tak naprawdę chce, a nie, że się na chwilę zainteresował, bo modne się zrobiło Albo może z tego zarobić dobre albo pieniądze. może z tego zarobić dobre pieniądze, no to uważam, że to jest za mało. Ale biorąc pod uwagę to, że sama tatuowałaś, tak jak powiedziałaś, naprawdę wszystko, to też uważasz, że taki tatuator powinien przejść taką drogę i spróbować tego, tamtego i tamtego? Tak, ja uważam, że tak. Uważam, że powinien, bo dzięki temu on też wie, co mu lepiej wychodzi, co mu gorzej wychodzi, w czym się lepiej czuje, w czym troszeczkę jest mniej pewny, jeżeli chodzi o sam rysunek. Na przykład ja rysowałam bardzo różne rzeczy, od realistycznych po jakieś właśnie neotradycyjne, robiłam też, czasami wpadały mi i tradycyjne tatuaże
biomechaniki, no naprawdę mówię Wam, czego Jak nie mówisz o robiłam. biomechanice i widzę te Twoje kolorowe dinozaury, to w ogóle Tak, nie mogę więc to połączyć jest w ogóle kropek. przepaść, jest totalna przepaść, ale no fajnie spróbować sobie wszystkiego, żeby troszeczkę wiedzieć, w którą stronę tą drogę pokierować. Ja zawsze bardziej wolałam jednak w tą stronę koloru. Łatwiej mi się pomimo wszystko te kolory między sobą nabijało, miksowało, dobierało te kolory. Uważam, że to jest przynajmniej dla mnie bardziej ciekawsze, bardziej kreatywne, natomiast wiem, ile takiej techniki też trzeba włożyć w to, żeby zrobić dobrze wykonany cieniowany tatuaż. Także Tak. każdy jakby tutaj styl wymaga od tatuatora na pewno doświadczenia i fajnie sobie troszeczkę porobić różnych rzeczy, jeżeli jest taka możliwość. Nie zamykać się jakby tylko i wyłącznie na jedno, No tak. bo może się okazać za 5 lat, że to, co robimy teraz, już nie przynosi nam właśnie jakiegoś tam zadowolenia z siebie i chcemy troszeczkę coś Albo zmienić, klientów. albo klientów, tak. I no ciężko nam później jest się otworzyć na coś innego, bo po prostu nie umiemy tego zrobić. Jasne, ale Twoja droga taka z różnymi tatuażami trwała już 10 lat. Tak. Mówię aż, bo znam wiele osób, które tak długo nawet nie tatuują. No. Więc stąd moje pytanie jest na temat tego, czy dzisiaj chciałabyś to skrócić? Znaczy, wiedząc, że kiedy znalazłeś swój styl, poczułaś się lepiej, to czy chciałabyś dzisiaj cofnąć się w przyszłość i powiedzieć, na przykład 5 lat takiego tatuowania mi wystarczy, wolałabym już te 10 lat temu znaleźć swój styl, żeby ktoś mi wtedy powiedział, tak jak Twoja koleżanka, że hej, słuchaj, pomyśl po prostu o tym, co lubisz robić, z czym jesteś związana i to pykło.